Hey, kukhangeleka ngathi uMakhumalo kunye noMangwabe bakhawuleza bathi uMayeni udelusional ku-season 7. Ngoku ingathi ngabo ngoku abakhangeleka ngathi ba-delusional. Siku-season 8 kaThando Nesithembu bethunani ku-episode 9. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Into ebangela uba ndithi ke sana kanye ndibuze lo mbuzo bangubani ngoku o-delusional kungenxa yoba siyasabona utata uMosamseleku ethetha noMakhumalo emxelela ke ngento ka-wife number 5 uba ukhona, wabesithi uMakhumalo yena akafuni udibene naye, wabechaza ke utata uMosamseleku uba uyintombi yaseMzumbe kwaMadlala, which is le ndawo asuka kuyo ke lokuMakhumalo siyazi uba naye yintombi yasendaweni. Na uMakhumalo ngoku akakho happy ngoba utata uMosamseleku athathe umntu wakwapha kulaa ndawo. Uthi lo mntu probably uyamazi, akekho umntu angamaziyo phaa, and noba laa mntu uyazi nefemily yakhe. Utata uMosamseleku caba wayethembisile uba akasoze athathe unkosikazi kwindawo omnye unkosikazi asuka kuyo. Uyayiva, naye wambhiliva, so uthi ke ukwakayigcinanga ipromise yakhe. Kodwa ke ukunoMangwabe siyayazi uthi uMangwabe naye ngokuya wayengena enguwife number 4 ke phofu. Utata uMosamseleku wayethembisile uba akuzophinda kubekho omnye wife emva kwakhe, naye ke wakholelwa loo nto leyo ethethwa utata uMosamseleku. Ngoku utata uMosamseleku uyaphinda uyathatha omnye unkosikazi, uthi ngoku yena uyahamba. So ke ngoku ngubani ngoku abadelulu, ngoba uMangwabe kukho 3 wives before yena, uzofika uzoba ngunumber 4 uneproblem yoba ngoku yena kuphinde kuthatha umuntu emva kwakhe, kodwa yena ulekele abantu abayi-3 ngenxa yoba wayethe utata uMosamseleku akuzophinda kube khona umuntu emva kwakhe. Kutheni le nto naye kodwa kwenziwe loo promise bazophinda kube khona umuntu emva kwakhe? Yintoni li-special ngaye? Yena ke ngoku uMakhumalo naye unengxaki yoba kuthathwe umntu, intombi yapha endaweni. Kaloku uMacele naye wetshatile, wava uba utata uMosamseleku, uMacele kaloku wayehlala eMzumbe, umuvele eSeapark mva, laa ndlu uhlala uSnake wakuhlala uMacele. Wava uba unentombi yasendaweni yalapha enext door, wane-issues naloo nto leyo. Naye ke makayive laa nto yayiviwe nguMacele. Yiloo nto uMacele onwabe kangaka ngoba kaloku bayelekelwa. Akukho mnandi, noMayeni akukho mnandi kufika umntu omtsha. uMangwabe naye akukho mnandi kuza umntu emva kwakhe. uMakhumalo naye akukho mnandi kuthatha intombi yasendaweni, which is izinto zonke aye wazi-experience yena. So nabo mabave. So nantsi ke shem iitshomi zombini kuphulwe izithembiso ngutata uMosamseleku. Omnye wathenjiswa uba akuzophinda kubekho umntu emva kwakho, nanku umntu ngokufikile. Omnye kwakuthenjiswa uba kuzophinda kuthathwe intombi yasendaweni omnye wabafazi asuka kuyo, naku kuthathwa intombi yaseMzumbe naye ngowaseMzumbe. Bayayibona ke ngokuba ngubani i-common denominator apha. uMakhumalo uyambona utata uMosamseleku lo kudala kusitsho abanye abafazi uMayeni kunye noMangwabe ba utata uMosamseleku akananyani, kwaye nguye lo wenza izinto zingabi rayithi kwesi sithembu. Andiyazi nezi promises naye mane ezenza, but ke kube efuna ulungelwa elaa xesha. Makhe sive ke nelakho uluvo uba ucinga ntoni ngale situation katata uMosamseleku nale nto ke ethathe intombi yaseMzumbe, uMakhumalo engakholwa loo nto leyo. Mamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.